Baiklah, sokongan berterusan bagi ibu yang menyusu. Kebanyakan topik ini biasanya dia ada kaitan sama kita di peringkat klinik dan peringkat community juga lah, yang pada masa sekarang ini kita kenal dia sebagai anggota klub sokongan susu ibu ataupun aksi. Jadi pada akhir sesi ini peserta dapat menerangkan persediaan bagi ibu yang discharge dari ward. Kedua, membincangkan kebolehdapatan tindak susul dan sokongan selepas keluar dari ward. Ketiga, menyatakan cara untuk meneruskan dan mengekalkan penyusuan susu ibu bagi wanita yang macam sudah kerja lah. Macam kan kalau di swasta maupun di kita kerja di kerajaan kah, memang terdapat halangan kalau macam kita mau masuk kerja sudah kita susah untuk meneruskan penyusuan lah. Jadi yang keempat, membincangkan untuk meneruskan dan mengekalkan penyusuan susu ibu untuk tempo 2 tahun dan seterusnya, macam mana mau ASI kekal. Dan yang terakhir nih, membincangkan kumpulan sokongan untuk penyusuan susu ibu. Yang ini yang kita nampak di community lah. Oke. Persediaan biasanya persediaan untuk ibu menyusu sebelum discharge dari hospital lah. Yang ini adalah langkah ke-10 kalau macam di polisi penyusuan tuh, menubuhkan kumpulan sokongan penyusuan susu ibu di mana ibu dirujuk apabila mereka discharge dari hospital ataupun lepas dorong beranak dari klinik lah. Kunci kepada amalan penyusuan susu ibu yang berjaya ialah sokongan yang berterusan sama ada di rumah maupun dalam masyarakat. Apa yang ibu perlukan sebelum meninggalkan hospital atau pulang ke rumah semasa bayi? Jadi di sini kita boleh dapat gambaran lah macam sebelum kalau selepas ibu ataupun kita punya klien ataupun ibu tuh beranak, dia mesti ada sudah knowledge sedikit pasal yang paling penting tuh kita kena ada bagi dia knowledge pasal cara-cara pelukapan yang betul, cara-cara penghisapan di bagian payudara yang betul lah. Ini adalah pendidikan penyusuan yang kritikal untuk waktu selepas dia keluar discharge bersama-sama dengan dia punya anak selepas keluar dari hospital. Oke, ini kita tengok keadaan di ward bersalin lah di hospital. Kalau kita tengok yang di belakang ini macam ada dia punya tanda soal, dia punya ibu kalau kita nampak macam tidak selesa, mungkin dia punya cara dia beranak tuh mungkin yang berisiko macam kena seizure kah. Yang di depan ini pula macam selesa kan. Oke, apa dia ada tanda soal di belakang. Kalau kita nampak macam tuh mama dia tengok saja bibi dia. Mungkin dia penat. Jadi ini tanggung jawab di hospital lah untuk bagi dia macam galakan ke penyusuan ke di hospital tuh kita kena ajar semua tuh pelengkapan, penghisapan. Kalau macam ibu tuh susah mau kasih keluar air susu, kita kena ajar juga dia IBM lah. Oke, sebelum ibu lepas bersalin, discharge dari ward dan kemudian bersalin, pastikan ibu boleh menyusukan bayi. Ini yang sejauh tadi ya. Kita kena pastikan cara dia dukung baby, cara positioning badan dia juga. Ibu memahami kepentingan penyusuan susu ibu secara eksklusif untuk 6 bulan pertama. Jadi penyusuan secara eksklusif nih, kita tidak campur apa-apa air, apa-apa cecair ataupun supplementary yang dari luar lah. Dia kena full susu badan lah. Penyusuan susu ibu diteruskan sehingga 2 tahun selepas pengenalan makanan pelengkap pada umur 6 bulan. Lepas dia start bubur, kita akan kasih mula pula dia apa kan, kita kena kasih penyusuan juga lah sampai 2 tahun. Dapat mengenal pasti tanda-tanda penyusuan susu ibu berlaku dengan baik. Mengenal pasti bagaimana untuk mendapatkan sokongan berterusan yang diperlukan. Oke,
mau komen pasal ini gambar yang ini tidak tahu ada dapat persetujuan daripada tuh pihak ibu untuk dapat untuk kasih tengok tuh gambar sinilah. Kalau kita tengok kalau ikut etika sepatutnya yang ini gambar dia ini kena kasih tutup lah bagian muka ataupun mata. Ini kita punya gambar. Nah itu selalunya yang etika mana-mana video ataupun mana-mana gambar kita kena kasih gelap lah untuk bagi privacy sama kita punya slide itu lah. Anggota kesehatan yang terlatih dalam penyusuan perlu memerhati setiap ibu dan bayi ketika penyusuan, memastikan bahwa ibu dan bayi tahu bagaimana untuk menyusukan ataupun menyusu. Jadi setahu saya yang ini adalah kursus untuk khusus PSI non clinical. Jadi kita kena tahu ini semua. Yang ini anggota kesehatan non clinical kena tahu semua nih. Kita kena tengok tuh itu baby, itu mama. Lepas itu kita kena kasih pastikan itu baby, itu mama. Dia tahu macam mana menyusukan dan itu baby tahu cara menyusu. Oke. Ibu perlu mengetahui tentang menyusu mengikut kehendak, dorongan bayi, dan tingkah laku bayi. Ini bagian bayi lah. Lepas itu yang kedua mengenali tanda-tanda bayi menyusu. Ini feeding cue. Tahu cara memposisikan bayi dengan betul untuk memastikan perlengkapan yang baik. Tahu tanda-tanda penyusuan yang berkesan dan bayi mendapat susu cukup. Tahu langkah-langkah yang perlu dilakukan sekiranya ibu merasakan susunya tidak mencukupi, boleh memerah susu. IBM ini expressing breast milk ataupun Melayu dia memerah susu. Jadi sebagai anggota kesehatan di peringkat klinik, kalau tiada justifikasi yang kuat, yang bernas, tiada mungkin itu baby sehat, dia tidak apa-apa kesakitan, mama pun dia waktu dia beranak tidak masalah. Inilah nasihat-nasihat yang kita akan bagilah. Kita perlu kena bagi nasihat mama-mama inilah. Sekiranya ibu tidak memberi susu ibu, beri penerangan secara individu kepada ibu mengenai susu gantian. Jadi susu gantian adalah ini afasa, dia kena boleh diterima, acceptable, mudah diperoleh, feasible, mampu dibeli, affordable, berkalan yang berpanjangan, sustainable, dan selamat digunakan safe. Afasa, dia punya short term. Jumlah kuantiti susu yang mencukupi, disediakan dan diberikan kepada bayi dengan cara yang selamat. Cara mengurangkan risiko yang berkaitan dengan susu gantian. Sekiranya ibu tidak memberi susu ibu, anggota ini perlu tengoklah. Kita perlu tengok satu persatu. Kalau di hospital ataupun di klinik kita kena ajar diorang cara kasih sedia susu gantian, tapi ini per seorang dia one by one lah, tidak boleh ada orang lain yang tengok sebab nanti dia melanggar kode tata etika pemasaran makanan bayi dan produk yang berkaitan yang sudah kita laksanakan di peringkat klinik. Memberi susu gantian kepada bayi dengan cara yang selamat sebelum ibu dan bayi keluar dari wad bersalin. Oke. Cara susu cuci susu itu botol, cara prepare itu susu macam mana. Jadi kita perlu tahu itulah memahami kepentingan penyusuan susu ibu secara eksklusif dari lahir sehingga 6 bulan. Menjangkakan kemungkinan ibu menghadapi tekanan untuk memberi bayinya dengan makanan atau cairan. Ini macam kalau ibu balik ke rumah kan macam-macam dia boleh dengar dari dia punya relatif, dari dia punya mak mertua, daripada dia punya ibu. Kalau dulu-dulu kita punya promosi ini penyusuan tidak berapa kuat. Waktu zaman-zaman dorang selalunya kita akan nampak banyak tuh botol susu kena kasih iklan-iklan di klinik macam kita pula agent untuk jual susu kan dengan produk-produk yang berkaitan lah. Sebelum ibu discharge dari ward, kemudahan bersalin, ibu perlu diingatkan supaya dua bendanya penyusuan secara eksklusif dan selepas 6 bulan eksklusif tuh kena ada makanan ekstra yaitu makanan pelengkap ataupun complementary food sebagai makanan tambahan lah. Tanda-tanda penyusuan macam yang gambar tadi tanda-tanda penyusuan susu ibu dalam keadaan yang baik, dia berlangsung dalam keadaan yang baik. Satu tuh kita kena tengok bayi.
bayi dia apakah aktif sekurang-kurangnya dia nenen 8 kali sehari lah. Bayi tidur beberapa ketika dalam 24 jam. Bayi membuang air kecil, ini air kecil ini kencing lah 6 kali atau lebih dalam masa 24 jam. Kita mau tengok dia punya pempas berapa kali dia terarah. Dia punya kencingnya kelihatan putih dan cair. Kalau jaundice lain lagi pula. Kalau jaundice selalunya dia punya air kencing itu akan warna kuning kan, sebab dia mau buang bilirubin lebih di badan. Bayi membuang air besar 3 kali atau lebih sehari ya. Payudara ibu terasa penuh sebelum menyusu, berbanding selepas menyusu. Yang ini kita kena examine dia punya resah payudara dan puting terasa lebih selesa dan tiada rasa pedih. Secara umumnya ibu rasa yakin dengan untuk menjaga bayi mereka. Mengenal pasti sokongan yang berterusan, sokongan ahli keluarga, rekan-rekan ini termasuklah dalam mulatan ini, termasuk tempat kerja, termasuk government punya polisi, peraturan-peraturan yang menyokong penyusuan susu ibu, family, kawan-kawan workplace, itu semua. Kalau misalnya ada bencana macam response to crisis or emergency, biasanya kita akan terima banyak itu bantuan susu macam yang kita waktu COVID hari itu, ya kita banyak yang agensi dari luar yang ada bagi apa namanya itu susu formula untuk bermalah. Jadi kita kawal itu benda sepanjang kita pandemik hari itu supaya tidak berleluasa di bagian peringkat klinik, lebih lagi yang macam ada BFHI sama ICRAP lah. Oke, ibu berikut mungkin memerlukan lebih sokongan, macam ibu yang full time housewife pun perlu ada sokongan, atau dia terlampau sibuk buat kejar rumah, lepas dia tidak sempat untuk meneruskan penyusuan. Nah, ibu yang melahirkan anak pertama tidak ada pengalaman menyusu, kita perlu kasih tahu dia orang. Nah, ibu yang mempunyai kesukaran untuk menyusu anak, yang ini kalau macam tuh ibu, let's say ada isu, ada justify lah kenapa dia sukar untuk mau kasih susu anak. Mungkin dia ada masalah di bagian payudara, dia punya puting, mungkin dia ada masalah kesehatan. Nah, lain. Ibu bekerja di luar dan perlu meninggalkan anak. Macam yang ini polisi di negara kita 3 bulan sekarang kita kena bagi benar untuk maternity leave, untuk nursing kita punya anak. Tapi selepas dari 3 bulan itu amat kritikal untuk kita ajar kita punya klien cara-cara untuk buat susu perahan itu semua. Ibu yang terasing dipinggirkan. Ibu yang terasing nih, selalunya kita boleh nampak lah yang mungkin dia single mother, mungkin dia OKU, orang-orang yang istimewa lah. Ibu yang menerima terlalu banyak nasihat daripada ramai individu, sehingga menimbulkan keraguan, anxiety ya. Ibu yang anxiety ini macam, aku kasih minum mbak air kelapa, letak di mulutnya supaya dia begini-begini. Belum lagi 6 bulan dia sudah suruh campur madu lah, kelapa lah, air lah, 1 titik pergi makanan untuk baby ya. Ibu atau bayi yang mempunyai masalah kesehatan. Oke. Tanggapan ibu terhadap keupayaannya dapat melakukan segala-gala tanpa perlu apa-apa bantuan. Jika mendapatkan bantuan, ibu merasakan dirinya teruk dan tidak dapat menangani masalah. Menjadi ibu adalah kemahiran yang baru, dia macam skill juga. Dia kena belajar. Macam parenting pun dia pun adalah skill. Ya pelan-pelan kita akan belajarlah. Dia bukan terus-terus pandai. Lawatan susulan kepada ibu yang memberi susu gantian. Ibu menggunakan pilihan dengan betul. Ibu boleh mengubah pilihan pada bila-bila masa. Ibu apabila bercakap dengan wanita hamil, nyatakan bahwa terdapat perkhidmatan kumpulan sokongan di hospital dan klinik. Ini macam kita punya unit laktasi di klinik, di hospital. Lepas kalau di luar ada aksi kan. Lawatan susulan dan sokongan selepas keluar dari ward. Selepas discharge itu karena ada lawat lah. Siapakah kumpulan dalam masyarakat yang boleh menyediakan sokongan secara berterusan kepada ibu berkenaan pemakanan dan penjagaan bayi? Selain ini termasuk kita sebagai staf klinikal kan, dan klinikal lah kita perlu tahu ini benda. Lawatan susulan dan sokongan selepas keluar dari ward. Kumpulan sokongan
yang boleh didapati dalam community termasuklah kita punya keluarga, rakan, jagaan primary care, anggota kesehatan community, sokongan daripada mama-mama yang sudah ada pengalaman banyak lah. Jadi kepentingan sokongan berterusan daripada keluarga dan rakan untuk penyusuan eksklusif 6 bulan pertama. Sokongan ini untuk untuk ibu yang mengamalkan penyusuan gantian lah. Jagaan kesehatan primer ini unit primer dan unit kesehatan community. Anggota kesehatan sentiasa berhubung dengan ibu dan kanak-kanak, membantu dan memberi sokongan kepada ibu dalam penyusuan dan penjagaan anak, merujuk ibu kepada orang lain. Mungkin kalau macam kita tidak tahu kan, macam famasi ataupun makmal, macam kita tidak tahu, kita kena rujuk diorang pergi mana-mana nurse yang under lactation, ada lactation punya knowledge ataupun memang berada di unit laktasi lah. Kita tidak, kalau macam kita tidak pasti. Jadi jagaan primer dan anggota kesehatan masyarakat mampu meluangkan lebih banyak masa dengan ibu. Ini di bagian kesehatan lah. Pusat Kesehatan Community menawarkan, ini ada klinik laktasi, kumpulan sokongan susu ibu, anggota kesehatan yang boleh memberikan contoh yang baik dengan menyusukan anak-anak mereka sendiri. Ini pula dari ibu ke ibu. Sokongan ini biasanya melibatkan kita punya macam let's say di klinik Kundasang. Sokongan ini biasanya di sekeliling klinik Kundasang, kampung-kampung di sekeliling dia lah, karena ada aksi untuk menyokong secara individu ataupun berkumpulan. Ibu yang berpengalaman lah kebanyakan yang akan ambil dalamnya. Dia sebagai rujukan lah, kan geng mama-mama ini selalunya dia kuat bercerita, kuat membawang. Jadi selalunya yang mama-mama itulah yang kebanyakan aksi lah. Sebelum ini pun saya tengok kebanyakan aksi yang kuat sedikit dia punya cara berkomunikasi. Kumpulan sokongan boleh bermula dengan hanya beberapa ibu saja, dengan dibantu oleh anggota kesehatan dan masyarakat. Ada juga cadangan lah macam kumpulan sokongan nih, khusus mungkin perlu diperlukan untuk wanita yang HIV positif. Ini cadangan lah. Jadi kalau wanita yang HIV positif, kita tidak galakkan penyusuan lah, kita kena bagi dia susu formula kalau di Malaysia. Kriteria senang dihubungi bila-bila masa, grup WhatsApp percuma dan kos rendah, tidak duit, tidak perlu kos lah. Terdiri daripada ibu-ibu dalam kawasan community itu sendiri. Macam kamu ada persatuan, let's say dalam community itu kamu ada persatuan yang macam jual-jual begitu. Lepas itu di dalam itu pun ada banyak mama-mama. Lepas itu nanti yang mama-mama tuh bolehlah kamu buat lagi satu grup kecil untuk aksi ataupun sokongan penyusuan lah, diketuai oleh ibu yang berpengalaman lah. Kebanyakan yang berpengalaman yang akan mengetuai kumpulan itulah. Kalau ikut pengalaman saya, selalunya penubuhan aksi di peringkat klinik mula-mula tuh kebanyakan yang dalam tuh memang anggota kesehatan lah, tidak kira non klinikal, tapi orang akan tarik ibu yang ada potensi. Lama kelamaan orang boleh jalan sendiri, kita boleh kasih lepas lah, kita cuma bagi orang kursus, berperanan sebagai penasihat begitu. Bina persahabatan, ini hubungan baik lah untuk ibu ke ibu. Boleh juga, ada juga beberapa daerah kalau macam kita pergi convention penyusuan setiap bulan 8 itu ataupun convention aksi, kita akan nampak ada juga lelaki yang join benda actually. Macam saya sendiri pun adalah aksi di peringkat negeri. Jika tidak sokongan secara formal, kita kena berbincang dengan klien, ada sokongan keluarga yang dapat di rumah waktu berpantang, perbincangan dengan ahli keluarga. Beri nama anggota hospital terdekat yang boleh dihubungi, nasihatkan untuk membawa bayi bersama semasa pemeriksaan postpartum ibu pada minggu ke-6 selepas bersalin. Beri bahan pendidikan bertulis, jika boleh hubungi ibu untuk mengetahui tentang penyusuan anak. Kalau sekarang modern sudah kita ada banyak resources, kita boleh YouTube, boleh, tapi
ataupun mana-mana media sosial, tapi pandai-pandai kita screen mana-mana maklumat yang reliable di media sosial. Kalau macam yang melalut-lalut tuh better jangan follow lah. Ataupun kalau macam kita tidak pasti yang di media sosial itu apa yang diorang buat, meragukan, boleh datang di klinik, masa sesi klinik, tanyalah ke mana-mana profesional kesehatan yang berkaitan. Kita punya dokter lah. Oke, community rekan bayi. Sistem kesehatan atau pusat penjagaan kesehatan tempatan diiktiraf sebagai rekan bayi. Ini kita di klinik kita ada inisiatif klinik rekan bayi. Jadi ini adalah satu bentuk sokongan juga melindungi penyusuan susu ibu bagi ibu yang bekerja. Ibu yang bekerja lepas 3 bulan dia akan kasih kenal banyak sama baby dia. Ada yang sampai kasih bagi makanan tambahan, kasih berhenti penyusuan, kasih ganti susu kedai begitu. Karena terdapat cabaran untuk kembali bekerja lah. Anggota kesehatan boleh membantu ibu untuk meneruskan penyusuan susu ibu. Yang ini kalau kita pikir yang ini kena perah susu lebih ini di tempat kerjaan. Mengapa disyorkan untuk meneruskan penyusuan setelah kembali bekerja? Kenapa? Sebab bayi kurang ada risiko untuk penyakit berjangkit dan tidak akan selalu sakit lah. Itu satu. Memudahkan ibu jika bayi menyusu susu ibu pada waktu malam, ibu boleh tidur dengan cukup karena tidak perlu bangun untuk membancu susu bayi lah. Jadi memberi peluang kepada ibu untuk meluangkan masa bersama bayi, seterusnya merapatkan hubungan antara baby dan mother lah. Peluang untuk ibu berehat yaitu semasa ibu menyusukan bayinya dengan susu ibu, membina hubungan yang istimewa antara ini relationship lah, ini jalinan lah, makin puas dan makin baby dia rapat sama kau. Oke, apa yang Anda katakan jika majikan Anda bertanya mengapa beliau perlu menyokong penyusuan susu ibu di kalangan wanita bekerja? Faedah meneruskan penyusuan. Nah, jadi ini kita kepada majikan kita lah. Ibu kurang bercuti untuk menjaga anak yang sakit karena anak mereka sentiasa sehat. Jadi majikan perlu ada bagi pelonggaran untuk pemerahan susu IBM di tempat kerja. Perlu menyediakan juga macam itulah nursery, menatau tengah hari, boleh ambil tuh anak, boleh nurse waktu rest. Ibu boleh menumpukan sepenuhnya perhatian kepada kerja karena mereka tidak perlu risau memikirkan masalah kesehatan anak mereka. Majikan boleh mengekalkan pekerja. Nah, majikan punya resource tidak akan kurang sebab dia punya anak sehat, mama dia pun sehat, tidak tekanan kerja, tekanan perasaan, sebab berjauh sama baby. Nah, sebab kamu kasih benar dia kasih nenek baby di tempat kerja, kamu kasih buat taska ke tempat nursery yang mama tuh boleh tengok. Jadi dia convenient untuk kita punya majikan juga lah. Wanita lebih berminat untuk bekerja dengan majikan yang selalu memberi sokongan. Betul, ini mana-mana kita kerja pun, mana-mana kita punya majikan yang bagi support, kita akan stay di tempat kerja tuh lama. Kira-kira swasta ataupun government punya staff lah. Keluarga dan masyarakat akan lebih menghargai majikan yang memberi sokongan. Oke. Bayi yang diberi susu ibu akan membesar dengan sehat untuk menjadi pelapis di masa depan. Nah, kalau ini untuk long run lah, lagi senang lah si baby menjadi pelapis buat dia sehat kan. Apakah perkara yang penting yang perlu dibincangkan sebelum kembali bekerja? Beberapa minggu sebelum ibu kembali bekerja, bolehkah bayi dibawa bersama ke tempat ibu bekerja? Banyaklah ini persoalan. Nah, kita kena bincang sama majikan atau mana-mana lah. Mana tuh kosan Taska, kita mau tahu sudah kalau kita mau letak di Taska, begitu letak yang paling dekat sama tempat kerja kita supaya tengah hari waktu rest kita boleh pergi tengok lah. Bolehkah bayi dijaga di tempat berdekatan dengan tempat ibu bekerja supaya ibu boleh menyusukan bayi pada waktu rehat dan mungkin bayi dibawa padanya. Ini maksudnya tadi ya.
Nah, kalau ada taska, karena sebis-sebis sudahlah di mana tuh taska. Bolehkah waktu kerja ibu disingkatkan sehingga bayinya meningkat usia? Oke, sampai 6 bulan kah? Kasih benar tuh ibu keluar awal. Atau ada polisi begitulah. Mungkin kalau ibu-ibu yang masih nursing baby dia, kena bagi 3 bulan dia masuk kerja, tapi kasih keluar awal. Itu pun satu bentuk sokongan juga, actually. Tapi polisi di negara kita belum ada yang benda begitu ah. Oke, ini jadwalnya. Jadi kalau yang bekerja, ini boleh kita ambil contoh ah. Contoh. Ini hari pertama dan ketiga ini biasanya dia kena si tren. Sebelum ini lebih kurang 2 minggu sebelum kita pergi kerja lah. Nah kalau kita tengok kalau dia pergi sebelah kanan makin banyak susu perahan kan. Susu perahan ini maksudnya kita perah tuh susu, kita letak di botol, kita kasih susu, dia guna itu botol susu itu susu perahan ataupun IBM, expressing breast milk, punya milk lah. Ini kita tengok yang paling ujung nih, hari ke-11 dan 13, full susu perahan. Jadi kalau macam mama tuh sudah balik, pukul 4, pukul 5 begitu, malam dia kita tinggal kasih latch di breast lagi lah kalau sudah waktu di rumah sudah. Mengekalkan penyusuan berterusan untuk 2 tahun atau lebih. Ini selain daripada jimat duit, merapatkan ini hubungan lah ibu dan bayi, kasih lindung dari penyakit berjangkit. Penyusuan susu ibu boleh menenangkan anak yang sedang sakit atau sedih. Kalau kita perasan yang ada anak sudah tua kan, kalau kita kasih nenek ke budak dia lagi aman bah di dalam rakapan kan. Bayi menyusukan kanak-kanak kecil adalah berbeza daripada menyusukan bayi yang baru lahir. Bayi menjadi sangat peka, bayi mudah terganggu oleh bunyi bising semasa menyusu. Jadi kita perlu tengok di benda kasih nenek di tempat yang tenang lah, yang tidak berapa bising. Anak-anak mungkin menyusu menyusu sekali atau 2 kali sehari atau lebih kerap lah. Ini makin dia besarnya maksudnya. Sesetengah mungkin menyusu hanya jika mereka terluka atau kecewa. Ini untuk dia punya suka lah lebih kurang. Dia akan pergi sana breast untuk menyusu, untuk kasih tenang jiwa dia. Sebab biar satu tempat yang selamat. Ibu mungkin memerlukan sokongan yang khusus tanpa diskriminasi dari tempat kerja, keluarga, dan masyarakat. Oke, makanan pelengkap. Selepas 6 bulan, pemberian makanan pelengkap melengkapkan penyusuan. Baby makin besar, kita perlu bagi dia ekstra kalori lah semasa 6 bulan. Tempo 6 hingga 12 bulan, umur adalah masa untuk belajar bagaimana untuk makan pelbagai jenis makanan dan tekstur. Ini sebenarnya makanan infant yang child feeding, dia ada satu course yang mengambil masa 2 hingga 3 hari. Dari penyusuan, topik menyediakan makanan pelengkap, ikut umur, ini panjangnya. Untuk kasih kekal bakalan susu, ibu digalakkan untuk meneruskan penyusuan sebelum memberi makanan pelengkap. Seorang kanak-kanak yang akan berhenti menyusu apabila mereka telah bersedia, dan ini merupakan sebahagian daripada pertumbuhan semula jadi mereka. Kalau dia biar dia berhenti sendiri, itu saja. Kita jangan paksa berhenti lah, kecuali kita pregnant ataupun dalam tempo 2 tahun tuh kita tiba-tiba pregnant, memang kita kena kasih berhenti menyusu lah tuh baby. Cerai susu secara tiba-tiba akan memberi kesan dan tekanan kepada anak-anak dan ibu. Oke, jadi mana-mana yang low spacing, anak dia berjarak dekat terlampau, kita akan nampak banyak tuh budak-budak, bukan dari segi penjagaan secara fisikal saja, penjagaan secara emosi, baby akan tertekan sebab terlampau awal lepas adik, itu salah satu. Ya tertekan sebab mungkin terlampau awal lepas dari susu. Oke, program kesehatan kebangsaan untuk ibu dan kanak-kanak, Safe Motherhood Program, TETO ini masih ada atau tidak?
Sebab ini slide lama nih ya. Supplementation of full cream milk, ini bantuan susu tepung, ini masih ada. Pemberian imunisasi kanak-kanak, nah ini pun ada, masih ada. Oke. Family planning ini kita punya perancang lah, macam semua pun masih ada lagi ya. Early Child Development Program, ini kita akan pergi klinik setiap bulan untuk tengok pembesaran, kita tengok graf berat, tinggi, BMI, kulit kepala itu semua. Jadi semua masih ada. Jadi dari saya itu sajalah. Sekian, terima kasih.